Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na bacut informasi bahwa ramé keluarga-keluarga daripada ureuëng syik daripada keluarga-keluarga yang dalam penjara di Malaysia geutelepon untuk geulakée bantu tentang keberadaan ahli keluarga gobnyan dalam penjara di Malaysia. Bacut lôn kabarkan kepada ureuëng droeneuh mandum soe mantong nyang peureulée tabantu proses untuk woe ataupun bloe tiket. Nyang pertama, neutulông bi nama penuh dan nomor badan. Kemudian meunyoe mungkin neutulông bi cit peuncara teumpat keluarga droeneuh jitheun. Jadi sehingga ringkas watée hana payah taseutôt-seutôt teumpat jitheun keluarga droeneuh. Jadi nama lengkap, kemudian lumbôi badan dalam penjara, kemudian saboh teuk teumpat, yaitu alamat penjara teumpat jitheun. Jadi lôn bantu, berarti meunyoe ka mupat, beubagaih taproses tabloe tiket. Nyan mantong. Meunyoe hana mupat penjara ataupun hana nomor badan, nyoe proses jih agak treb karena dang taseutôt, karena penjara terlalu le di Malaysia dan teumpat jih jiôh-jiôh that. Kadang na rakan nyang jeuet berhubungan langsung melalui telepon di setiap penjara, tetapi na cit kadang-kadang penjara nyang hana hubong dengan geutanyoe, payah tajak langsung. Jadi nyoe adalah memerlukan watée untuk tajak seutôt di berbagai tempat dalam penjara. Nyoe mantong, ataupun nomor telepon 016-3884500, +016-3884500 untuk menghubungi bah. Gét meunan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.